L'homme s'approche de moi et pose le canon de son arme sur mon tympan. Un sacré flingue. Pas un truc de nana. Un vrai flingue de mec. Un de ceux qui vous font péter la cervelle. Machinalement, j'allume une cigarette. L'autre ne bouge pas d'un millimètre. Je sens sa respiration fétide qui balaye ma nuque. La pression de son gun se fait plus insistante, et plus encore sa respiration. Une goutte de sueur perle sur mon front. J'aspire une nouvelle bouffée. La fumée remplit mes poumons. Je me demande à quoi on doit penser au moment de mourir. Si je dois me repentir du mal que j'aurais pu faire. Me dire que Dieu existe. Retrouver les bribes de prière qui me restent en mémoire. L'arme se détache de moi. Je ne bouge pas. Le coup de feu fait un bruit assourdissant. Hiroshima. D'abord l'effet lumière, aveuglant. Je ferme les yeux. Je suis balayé par le souffle. Je roule au sol. J'ai l'oreille gauche qui brûle. L'atmosphère est moite. Je suis couvert de transpiration et de terre rouge mêlée. Une deuxième détonation en écho m'éclate la cervelle. Puis une troisième. J'imagine le type appuyant sur la gâchette, bras tendus. Pan! Pan! Fou de rage, fou de haine. Pan! Pan! Je reste étendu sur le sol. Un reste de conscience me dit que c'est cela-là. Le bout du chemin, de la terre dans la bouche et un immense fracas dans la tête. Cela n'a rien de serein. Juste de la terre humide, une immense chaleur et des sons entremêlés. Bruit de foule, venu de loin, de la ville. Murmure. Bruit d'enfance aussi. Le sac des vagues éclatées sur les rochers. Et encore des sons qui se bousculent. Il n'y a plus de sourire sur les lèvres des filles, même plus d'amour. Viens, pose ta tête sur mon épaule. Je t'emmène au paradis. Hé, pas 100 balles. Cigarette. Un mégot. Juste de quoi m'occuper les lèvres et l'esprit un instant. Mais t'as raison, et chez toi. Mais va voir la télé. Tes fesses graciles sur ton canapé. Et oublie. J'existe pas. Demain. Ouais, je dis demain, comme d'autres parlent marcher sur la Lune. Il n'y a plus de demain. Plus de chars à voile sur les plages de l'Atlantique ou d'ailleurs. J'ai froid. Love me tender, love me true, never let me go. 'Cause my darling, I love you, and I always do.
Putain, qu'elle était belle cette chanson. Ouais, belle comme un matin de soleil, un matin d'espoir. Et passe-moi ton sachet plastique. Ton gilet, ta montre. Ouais, tire-toi. Chacun de mes membres pèse 10 tonnes. Je voudrais bouger. Les images défilent maintenant. L'horizon se rapproche à toute vitesse. Je me demande qui était ce type qui est allongé pour le compte. Je ne pense plus à rien. Je laisse défiler le trombinoscope. Je suis projeté à des années-lumière. Je n'ai presque plus de mémoire. Je me dis que c'est déjà cela. Pas de traces. Juste un corps au loin sur le sol. Il n'y a rien de pire que les linceuls pleins de souvenirs. Je n'emmène rien. C'est vrai que c'est terriblement douloureux des lèvres qui s'éloignent. Baisers inachevés, humides. Je griffonne une lettre d'adieu. Un poème en forme de je t'aime. Puis d'autres mots encore. Va au bout du monde. Essaie de trouver le dernier cormoran. Dépose ton cœur sur une plage et regarde la mer. Je vais te dévoiler un secret. Tu le garderas pour toi. Chut. Quitte la ville. Je répète, quitte la ville. C'est un théâtre malsain organisé par l'homme. Il faut que tu fasses un effort. Pose-toi et écoute. L'homme est un voyageur. Je pose ma plume imaginaire au moment de l'explosion finale. Qu'en pensez-vous? Ce serait une belle fin pour une histoire. De la cervelle répandue sur le sable. C'est fou ce que le morbide attire de nos jours. Hein? Faut dire que nous sommes conditionnés pour cela. Suffit de regarder les infos. 20 minutes de faits divers tous les soirs. De morts et de violences. Ah, ça marque son public. Si c'est pas un beau début de journal, ça. Alors oui, une belle mort, pas vrai? La tête explosée et le cerveau dans la poussière. Oui, je pourrais encore vous en raconter d'autres. Digne de notre temps. Oui, digne de notre civilisation. Nos vies ne sont plus que des images de magazines. Là, ça fait vraiment mal, n'est-ce pas? Alors, pouvoir accepter de mourir. Mourir simplement, dignement. Choisir sa mort et l'accepter sereinement. Que l'on nous rende notre dignité perdue.
pouvez me croire. Dans mes rêves, il y a des plages. Des vols de cormorans, rouges ou bleus. C'est selon. Pas de violence. Pas de haine. Ou alors si peu. Que l'on me donne du rêve. Ah, je suis pas gourmand, hein. Juste ma petite part de rêve quotidien. S'il vous plaît. Baume au cœur pour les nuits froides. Quand les oiseaux migrateurs quittent nos comtés. Quand le vent du nord remplace la chaleur d'été et que la foule se transforme en silhouette fantomatique d'hiver. Tout ça, c'est que du rêve. Que des images qui passent dans ma tête. Alors pourquoi ne pas se programmer une belle mort? Bien propre, digne de notre temps, digne de notre civilisation. Ça ne me servirait à rien de vous parler de mes révoltes. Quoique, ce sont toujours les mêmes mots qui me reviennent pour effacer mes angoisses. Belle histoire. Programmée en boucle au mur de vos pensées, de vos rêves. Je t'aime. Je vous aime. Mon ami. Maman. Tant je t'ai quitté. Le jour où j'ai quitté la ville. Je n'ai pas fui. J'ai dit quitter. Comme on quitte une femme. Enfin, quelqu'un. Quelqu'un qu'on aime bien. Ça pourrait être toi. Une femme. Un vieil ami. Avec de la tendresse. Pour pas se faire de mal. Image encore. Doigts qui se frôlent et se séparent pour vivre leur vie. Ne croyez pas que je sois désespéré. Le désespoir n'existe pas. À part dans les romans, dans les gares, pour les trains. Histoire de tuer le temps. La nostalgie. Les souvenirs. Un truc de femme ou de poète. Il n'y a pas de place pour ça dans la vraie vie. Ce ne sont que des sentiments qui vous tuent. Voyez-moi, la mémoire est terrible. Faudrait pouvoir zapper. Clic! Plus d'enfance. Et toi? T'es né où? Tu t'en souviens? Dis-moi. Il y avait un magnolia au bout du champ, pas vrai? Et toi? Dans ta maison, ça sentait la confiture et le pain beurré. Dis. Tu te souviens du sourire de ta mère? Stop! J'arrête là! Ça te fait sourire? Je zappe l'enfance et puis l'adolescence. Enfin la ville. Paris. La grande vie, n'est-ce pas? Quand j'y pense, ça me fait une drôle de musique dans la tête. Ouais. De la musique et des couleurs. Paris... Paris-Champagne, comme les dessous des filles. Ça claque bien, ça pétille. Paris-Champagne, c'est comme Bleu New York. Oui, c'est ça. C'est beau. Ça sonne comme une campagne de pub. Bleu New York. Au néon bleu au sommet des gratte-ciel. Le flash dans la nuit. Finalement, chaque ville pourrait avoir sa couleur. Rose London, comme Rose Bonbon.
Couleur guimauve des grands-mères enturbanées. Barbara Cartland à la puissance X. Vert Berlin, en rédemption du vert de gris. Et puis je sais pas quoi d'autre. Moi, je m'amuse. Avec le temps, je dirais que la plupart sont grises ou noires. Elles poissent de solitude, de tristesse ou de souffrance. Adieu, paillettes. C'est la vraie vie au sein de la fourmilière, celle des petites gens, des gagne la vie, quand les néons se glacent. C'est la vie des petits matins froids. Ça te prend les tripes. C'est pas vraiment définissable, c'est comme un flux d'ondes néfastes. Je reconnais la mort à 100 lieues. La mort y est souvent présente. J'en reviens à Paris. Oh, ne me demandez pas ce que j'y faisais, cela me semble maintenant lointain. Un souvenir vague et des relents de révolte étouffée. Pourtant, avec le temps, je dirais que j'y vivais heureux. J'étais préparé à cette vie-là. Une vie tranquille, une vie normale. Une vie avec Chloé. Je pourrais, roman à l'eau de rose, vous raconter son regard, son sourire, la douceur de sa peau, vous raconter ses cheveux, et aussi sa voix, et toute la tendresse qui se dégageait d'elle. C'est fou ce que la douceur est captivante. Le confort d'une vie sans vague, sans prétention non plus. Un immense cocon où il fait bon se reposer. Avec du recul, je dirais que je vivais anesthésié, comme des milliers de gens sans doute. Parce que c'est comme cela. Parce que nous avons été éduqués pour cela. Et que cette vie est notre seul modèle. J'ai du mal à en peindre les mains. Ah, non pas que je dédaigne cette vie-là. Elle fait partie de moi. De cette vie que je promène. Double facette. Somnolence confortable. Jusqu'au jour du réveil. Le hasard. C'est drôle comme on pense tous se connaître. Tiens, tous les matins dans la salle de bain, séquence rasage, barbe rebelle, brossage des dents, regard au miroir, parfois un instant d'arrêt. Pas trop long. Le temps presse. Coup de peigne rapide, le visage se détourne. Les regards se perdent. Salut, moi. À ce soir. Il suffit parfois d'un jour comme celui-ci pour se retrouver face à un inconnu. Un type sorti de nulle part. Un type qui traverse la vie sans être ni plus ni moins malheureux que les autres. Ni meilleur, ni pire. Je détaille un à un les traits de ce visage. Je découvre une à une les rides que je n'ai pas vues venir. Mon corps aussi vieillit. Un type ordinaire.
Un type qui n'a pas vu passer le temps. Je suis assis sur le lit, abasourdi. Putain qu'il est loin le gamin qui jouait. Et celui qui rêvait aussi. Moi, quand je serai grand, je serai... Je sais plus trop quoi. Mais sûrement pas ce type devant cette classe qui ne se reconnaît plus. Hé mec, t'as fait quoi de ta vie? Mais il est où ton Eldorado? Mais qu'as-tu fait de tes révoltes? Cherche, gratte un peu. Vide ton cœur et ta tête, pars. Retrouve tes racines. Surtout n'attends pas. Le temps t'est compté. Je suis en retard. Pas plus que d'habitude, simplement en retard. Ah, je sors dans la rue, anonyme, bousculé, pressé. Je me retrouve devant un grand vide. Un trou béant s'ouvre devant moi. Je me dis que si je fais un pas de plus, je disparaîtrai à jamais. Je me dis que la vie ne tient qu'à cela. Ça fait une drôle de sensation. Être dépassé par une foule en marche. Ne plus voir des gens que de dos. D'abord un léger frisson, puis un frôlement. Un autre et encore un autre. Je tente de repartir, d'avancer à nouveau, mais mes jambes ne répondent plus. Vous voyez, comme ça. Un pas après l'autre. C'est dur de réfléchir à ce que l'on fait. Vous avez déjà essayé? Ressentir chaque muscle de son corps. D'abord le pied, les orteils. Le pas débute à quel niveau? Je vais bouger quoi en premier? La cuisse, le mollet, le pied. Grosse interrogation, n'est-ce pas? Je n'avais jamais pensé à ça avant ce jour. Disons que le geste part de la cheville. Comme ça. Là. Le pied se lève. Ah, c'est géant! Mais ne riez pas, hein! Non. Je repose le pied. J'enchaîne avec l'autre. Et puis un autre. Et encore un autre. Je me sens tout bête. Jouer avec mes pieds, dépassé par la foule, c'est pas habituel comme sensation. J'ai plus trop la mémoire de ces dos. Je suis trop absorbé par ma découverte. Simplement des vagues qui s'éloignent de mon rivage, puis disparaissent, remplacées par d'autres, jusqu'au moment où elles se perdent complètement. La rue est redevenue silencieuse. Je me sens perdu. Debout sur ce trottoir, à regarder mes pieds. Comme un réveil après une grosse cuite. Je regarde ma montre, je gratte la tête. Ah, je m'en souviens très bien, parce que je me suis senti ridicule, seul sur ce trottoir à faire ce geste. Je ressens l'absurdité de la situation, mais je ne parviens pas à contrôler ma main. Et cela m'embarrasse vraiment.
regard à ma montre. Par réflexe, je présume. Il est trop tard pour faire quoi que ce soit. Et pour être franc, j'en avais aucune envie. Je viens de découvrir que j'existe. C'est idiot de dire cela, n'est-ce pas? Belle découverte. À mon âge. Dans cette rue-là. Je n'ai qu'une envie. Retourner chez moi, être seul et essayer de comprendre. La porte refermée, je reprends confiance. Je me dis que tout ceci n'est qu'un accès passager d'une fièvre quelconque. Curieusement, ça me fait penser à mon enfance. Je regarde longuement mes mains. Joue de chacune de mes phalanges. Bouge alternativement chacune d'entre elles. L'index. Le majeur. Maintenant le poignet. Le bras. L'épaule. Je trouve cela magique. Ça fait une danse étrange, se dessinant en ombre chinoise sur les murs de ma chambre. Hé mec, t'as fait quoi de ta vie? Les non-dits, les moments de fausse gloire. J'en veux pas à Chloé. Mais quel serait le sens de ma vie? J'en analyse froidement le coup. Chloé, c'est mon amour. C'est ma vie. Et comment lui expliquer mon départ? Lui dire que le temps a passé, que ce matin j'ai pris conscience de cela.